ngena enqanaweni nomkakho kunye nosapho lwakho. Ndiphawule ukuba nguwe wedwa kwesi sizukulwana olilungisa. Lingcwele lilizwi lakho. Oh Jesus. Aliwe singekho isidingo. Mighty Jesus. Futhi aliwe libuyele kweli la. Oh hallelujah. Thetha ke ngalo Nkosi izwi lakho. Mighty Jesus. Engathi yaqala engathi yagcina. Mighty God. Egameni kaJesu. Amen. Hallelujah. Singamshayela uMongcwele izandla sekhona phakathi kwethu. Thank you Jesus. Oh hallelujah. Singashaya nje izandla zethu bazashaya izandla zethu sishaye nje. Sishaye nje izandla zethu egameni kaJesu. Amen. La esifunda khona incwadi yokuqala eBhayibhelini. Amen. Hallelujah. Oh Jesus. Kukule ncwadi incwadi yokuqala ibizwa ngeGenesis. Amen. Thank you Jesus. Hallelujah. Oh hallelujah. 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 Lapho khona sisibona khona uThixo ethatha isigqibo. Thank you Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Sokuthi soba emveni kokuba edalile umuntu. IBhayibheli waye wazohlwaya. In other words, waye wazisola ngokudala umuntu. Oh Jesus. Ngenxa yokwenza kwabantu ehlabathini. Oh hallelujah. Hallelujah. Eselithi iBhayibheli abantu babesona bengakhathali. Kodwa wayefundiswa edakwa noma evuke kusena yoma phambi kwebandla. Oh Jesus. Jesu uyaphila. Aphinde kusasa yatywaleni. Oh Jesus. Amashathaya. Ohlabayo wayehlabatha angakhathali. Avuke futhi ayoma phambi kwebandla. Athi Jesu uyaphila. Oh Jesus. Wayethakatha angakhathali. Abuye ayoma phambi kwebandla. Athi Nkosi iyaphila. Oh Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Wayengekho khuzomnye. Kwakukwamezenzele. Oh Jesus. Wayengekho mamelo omnye. Jesus. Babefika kwi-level apho kwakungekho ukunoyika uThixo. Oh Jesus. Engathi siyalibona elalizwe tata. Engathi South Africa siphila kuyo namhlanje. Nkosi yami. Lapho ekuvuka kuze kube khona abantu abasibiza ngamadoda kaThixo kodwa bembathe izikhumba zemvu. Oh yes Jesus. Lapho lingasashumayela ivangeli kahle elihamba lodwa eselikutywa. Lapho bazalwane abafakazayo ngamandla kaThixo kodwa bengaziyekanga izono. Oh Jesus. Waphela wamene emvuselelweni. Yeah. Hallelujah. Hallelujah. Kwixesha lapho tata esekuthi noba sekwiziyo Thakholi eva kahle ukuthi umuntu uThixo uthetha nami namhlanje. Athi akathethi nami uthetha noMasibani. Akathethi nami uthetha noBhusanele. Akathethi nami uthetha noSisibusi. Oh Jesus. Kuphela umoya kuThixo. Oh yes Jesus. Wayesethi uThixo ke ngoku. Wathi kunawo. Nawatshelela abantu aba. Ukuba kunemvula enkulu ekhona ezayo. Oh yes Jesus. Engathi ngasomebezele thithi namhlanje. Thithi kunemvula enkulu ekhona ezayo. Oh yes Jesus. Ukuchabalala. Awukhona okhulu.